Om Swastiastu. Inggih. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Titiang Sekaa Santi Paiketan Arya Wangbang Pinatih, Dusun Sarimerta, sané mangkin jagi ngaturang geguritan sané mamurda geguritan Arya Bang Pinatih, sané kaketus saking babad Dang Hyang Bang Manik Angkeran. Sané pinaka pangwacén Gusti Aji Saribang, Ibu Déwi. Pinaka paneges titiang Aji Nala. Maka pamucuk panglingsir dané Gusti Mangku Saribang, pinaka pamomong Pura Puseh Saribang Sarimerta. Ida Betara pasuéca Sakéwala cening, cening Manik Angkeran. Nah, mapan Ida mapraga yan hyang, Ida mapasuéca, kéto nyén to cening. Sang kaning pinunas aji. Sangkaning pikedeh tur maning neking tuas kadi aji nglungsur ring anggan Idané. Betara ngurip I Déwa. Kalaning ditu lantas kadi cening kaurip antuk Ida Hyang Naga Basuki, nyén to cening. Yaning cening sida urip. Yéning mrasidayang kadi anggané déwané cening, sida maurip ka jati mula né buka jani né cening. Pacang katur ring Betari. Risatuh satereh i déwané nyén cening katur ring linggih Ida Betara. Kéto subayané malu. Nah, cening, kéto nyén samayan ajiné duké ané malu. Cening bagus mangda tatas. Nah, cening, cening bagus manik angkeran anaké buka i déwa. Apanga sida nyén tatas sauninga buka pajalané ento cening. Aksamayang bapa cening. Sakéwala cening, apang tusing yén buka Déwa lakar ngupet buka pajalan ajiné, aksamayang pesan yén ento cening. Cening bagus dini Déwa apang melah. Duh, cening, cening manik angkeran okan ajiné sayang buka Déwa cening. Nah, apang melah nyén Déwa dini nyalanang ané madan yasa muang kirtiné dini di jagat sekala kéto nyén to cening. Ida dané para pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang. Kadi asapunika prasida antuk titiang ngatur uningayang inggihan geguritan sané mamurda Arya Bang Pinatih, sané kaketus saking babad Dang Hyang Bang Manik Angkeran. Menawita wénten kirang langkung ri sajeroning titiang ngaturang gegitayan, menawita onék-onék sastra, inggihan ri sajeroning bebasan, ri sajeroning basa basita sané nénten manut ri sajeroning arsa, titiang nglungsur geng rena pangampura. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk uncaran parama santi. Om Santi, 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 Om.